Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui g'a peuˬ. Teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha piˇ, nyi ma dawˇ sha piˇ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ma, ka naˉ 26, 27. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ Awˬ ha hpu ga laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e g'a lawˬ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu lehˬ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ hk'anˇ ve lehˬ, tawˇ yaw maˇ tawˆ ve leh hk'anˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ ca nyi shehˍ hpaˇ lehˬ, Awˬ ha hpu ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ hui awˬ pon Awˬ ha hpu lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw hui awˬ pon G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ pawˇ-a leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cuˇ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha shehˆ maˬ, kanˉ hk'aˇ shehˆ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te fuiˍ maˍ laˇ le k'o, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ peuˬ te leh, Liꞈ hpu piˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ kanˉ te ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, Liꞈ hpu piˍ leh ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ te leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve Peˍteˍkoˆteˍ ve awˬ nyi hk'a gaˬ chaw, Yaˇ hpu G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ co-e tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ-e ve awˬ yanˇ chaw paw la ve leh Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, awˬ kaˬ lo hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ-a ve, awˬ to pui ngaˬ hui geh chaw yaˇ geh chehˇ-a ve awˬ co-e htaꞈ Yaˇ hpu G'uiˬsha ve awˬ co-e tehꞈ shawˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te laˇ chehˇ ve chaw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e te fuiˍ pehˍ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ co-e lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu piˍ lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te taˉ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ g'a ve leh chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ na g'a tuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ sheh k'ai laˇ g'a ve chi awˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve htaꞈ yonˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Yaˇ hpu G'uiˬsha kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Shehˆ g'aˇ pawˇ-a leh teˇ G'uiˬsha maˇ heˆ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ hoꞈ ha awˬ ti awˬ yanˇ shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ k'oꞈ-e peuˬ, tcuh yaˇ liꞈ htaꞈ tanˬ leh peuˬ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ, ngaˬ hui maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui yaˇ co-e duˬ co-e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ve awˬ co-e lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh maˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ ve lehˬ, mawˬ tawˍ kanˉ awˬ hk'aw lo caꞈ maˇ keu-a ve htaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. K'ai maˇ g'a, yawˇ k'ai maˇ g'a, hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ k'ai maˇ g'a, caꞈ maˇ keu-a pa taw. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo caꞈ keu-a ve hk'a shuˍ, chehˇ-a ve pa taw, nawˍ piˇ-a k'o toꞈ leh ngaˬ hui kanˉ te g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ maˇ taˆ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ-e yoˬ te ve teˇ hkui awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve htaꞈ nawˬ hui lawˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ tcuh taˍ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon chi aˬ htoꞈ ma ve loˍ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ga laˇ ve loˍ jaˇ. Chi ve maˇ cawˬ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai maˇ g'a. Chi pa taw tcuh yaˇ liꞈ 2 awˬ 12, 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh yonˍ ve chaw 120 g'aˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ taˍ ve bawehˇ, Yoˇhanˬ ve awˬ e Maˍriˆ ve yehˬ hk'aw lo hpoˆ mui taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le tawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve yoˬ. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ tawˇ hkawˇ ve htaꞈ na g'a ve, oˇ hk'e te kanˇ paˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lo k'ai leh bon maˍ ve, yawˇ maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ nu mvuhˇ miˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui hkawˇ yawˇ hui kaˇ leh na g'a ve ceˇ. Chi hk'e caw caw anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ hk'aˬ hk'e te ve k'oˆ chi, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve ga laˇ ve k'oˆ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ ve le. Teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 4 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. A shu yawˇ hk'aw yawˇ yehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ piˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ tcuh ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, bon kanˉ te kuiˬ hk'aw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw kaꞈ loˍ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shiˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ piˇ ve, အသိပညာ knowledge kaꞈ loˍ ve, wisdom kaꞈ loˍ ve, knowledge kaꞈ loˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yonˍ puiˉ ve nyi ma piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ a naˍ htaꞈ gu na-e puiˉ ve nyi ma cuˇ yiˍ piˇ ve, ca chaw teˇ hpaˍ hpaˍ bon lawˬ-a k'o, a naˍ na-e ve chaw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ anˇ tuˬ te puiˉ ve, mehˆ lehˆ maˇ heˆ, mehˆ shiˍ aꞈ heˍ caˇ leh te maˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aw leh bon maˍ puiˉ ve maˇ heˆ k'o prophet cuˇ yiˍ g'a ve, bon maˍ puiˉ ve maˇ heˆ k'o prophet hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ k'oˆ g'a ve hk'a shuˍ, maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ tehꞈ hteˇ ehꞈ k'oˆ g'a ve, hteˇ ehꞈ k'oˆ ve, yaw k'oˆ haˆ yaw haˆ ve, bon maˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ a ve, suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw chi awˬ daꞈ ve awˬ ha yoˬ, chi awˬ haiˬ ve awˬ ha yoˬ k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ kaꞈ piˇ taˍ ve ceˇ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o tawˇ laiˉ ceuˬ yaw puiˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ taˍ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ba la la sha la la, ba la la sha la la, ba la la sha la la, htaꞈ ma htaꞈ ma k'oˆ naˍ maˇ shuˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chi beuꞈ meh chi hk'e leh laˇ. Maˇ heˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh laˇ k'o, oˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ paˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ pon bon kanˉ te tuˬ ve htaꞈ ma piˇ taˍ le k'o, laꞈ shawˍ k'awˇ ceuˬ piˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ k'o aˬ htoꞈ ma yehˇ chehˇ le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve cuˇ yiˍ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ ma yehˇ chehˇ le. Naˆ tsuhˇ gu puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma te piˇ chehˇ le. Maˍ piˇ puiˉ ve chaw k'o aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Shiˍ ve chaw laꞈ shaˉ maˇ te puiˉ paˍ k'o bon kanˉ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tanˇ chehˇ le. Hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o bon kanˉ awˬ pon nawˬ aˬ htoꞈ ma chiˇ aꞈ chehˇ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. A shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ yehˇ tuˬ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ tiˉ cawˬ leh kanˉ maˇ hpehꞈ, hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh teˇ geh te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu te laˇ chehˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ tcuh ve ceˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ biˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ maˇ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ te maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'a biˇ te g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te gaˇ tuˬ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve, liꞈ guiˇ ve, taˇ pyawˬ te ve, sheˉ lai ve chi hk'e ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ tiˉ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu te laˇ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 12 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ga piˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hui htaꞈ peu laˇ htaˇ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve ceˇ. Nawˬ hui maˇ na g'a ve kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve a shu le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 8:14 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ g'aˇ k'ai tuˬ ve G'uiˬsha sheh k'ai laˇ tuˬ ve ceˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ lawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma geh teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ tehꞈ Awˬ ha hpu kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, aˬ ma hkanˍ chehˇ seˆ chaˇ mvuhˇ nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ ve. Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ bon hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ ve, bon lawˬ maˇ g'a ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'anˇ leh, bon lawˬ chehˇ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ baˬ awˬ maˇ k'oˆ tawˆ kaꞈ nyi ma hk'aw hk'anˇ chehˇ ve G'uiˬsha shiˍ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha na g'a ve ceˇ, chi hk'e hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve, mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw hkanˍ maˇ g'a-oˬ, hk'anˇ chehˇ ve, awˬ ha hpu kanˉ te laˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ naˍ baꞈ suhˍ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la tcuh laˇ ve ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, shu awˬ pon te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nehˬ leh taˍ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ nawꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ a k'o lehˬ suh ve yoˬ le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ shiˍ nawꞈ a k'o suh, vaˇ cehˬ teˇ ceuˬ chi awˬ cehˬ yehˇ tuˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o vaˇ cehˬ chi suh ve yoˬ. Yawˇ yehˇ cawˇ ve awˬ cehˬ yehˇ cawˇ ve, awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw sheˍ teˇ ceuˬ chi awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ laˇ chehˇ, awˬ bon te laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˉ pawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o yawˇ ve awˬ co-e ponˬ ve yoˬ. Chaw caˇ k'o yawˇ ve awˬ co-e ponˬ ve yoˬ. Aˉ pawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ k'o taˇ nawꞈ tcuh. Yaꞈ hk'aˇ, nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ chi, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 19, 22 awˬ hk'aw lo, 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la ve yoˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, shu mawˇ shu liꞈ htaꞈ shiˉ leh ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkaweh ehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, chi hk'e le ve awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ-oˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Vaˇ cehˬ hk'e le suh k'ai ve yoˬ. Mehˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ geh hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu lehˬ, kanˉ hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve k'o, hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Peˍtruˆ hui Yoˇhanˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ hk'aw lo huˉ taˍ leh bon maˍ ve, teˇ pawˆ maˍ k'o 3000 g'aˇ pai ve, teˇ pawˆ maˍ k'o 5000 g'aˇ pai ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ nyi ma pa jaˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve pa taw, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ geh shaw hpoˇ leh yehˇ ve, haˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, cawˇ daꞈ jaˇ ve, hawˍ daꞈ jaˇ ve, teꞈ la nawˇ la ve, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ la nawˇ la ve revival, noˇ caˇ mvuhˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, mawˇ jeˬ teˇ geh pehˬ leh yehˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve pa taw, hk'aˬ ma ma anˇ tuˬ cawˬ le k'o, ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, neˇ haiˬ kanˉ k'awꞈ te laˇ k'o k'awꞈ luˬ k'ai ve le. Aˍnaˍniˆ leh Saˍpiˉraꞈ miˬguiˬ teˇ peˆ hawˇ ve teˇ hkoˇ yuˬ teh taˉ tuˬ neˇ haiˬ kanˉ te ve hkawˇ htaꞈ na leh k'awꞈ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ pfuhˇ suh ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ ve kaꞈ, hpaˆ hpaˆ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Neˇ haiˬ kanˉ te laˇ k'o hpaˆ daꞈ-e ve yoˬ. Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ k'ai ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˇ ve ceˇ, hk'aˆ hpaˇ ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ daꞈ ve ceˇ, yaꞈ daꞈ ve ceˇ, chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o, daꞈ hk'aˇ maˇ heˆ chi ve. Neˇ haiˬ kanˉ te ve, awˬ ha hpu kanˉ maˇ te ve htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ha hpu kanˉ te k'o, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ bon te daꞈ ve chi hk'e hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo maˇ chehˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ k'oˆ ve chaw g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a, uiˍ k'ai maˇ g'a, daꞈ ve kanˉ tawˆ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ htaˇ, k'oˆ ve yaw ve te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve taˇ heˆ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo hpeuˬ geh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ hk'e jaˇ lawˬ. Hpeuˬ teˇ ceuˬ geh a laˇ k'o, oˇ geh ve awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ shehˍ ma ve taˇ heˆ tiˉ g'aꞈ te ve, maˇ hkawˇ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve, kaˇ laˇ hkawˇ maˇ shiˍ kaꞈ kaˇ laˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve, oˇ awˬ hk'aw chehˇ paˍ teˇ g'aˇ ve taˇ heˆ tiˉ te tawˆ la ve hpeuˬ geh ve ceˇ. G'a g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. G'aꞈ tawˆ piˇ a htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chaw daꞈ daꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve, hpeuˬ taˇ geh tcuh. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu geh tcuh. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo geh laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu te tcuh gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui te tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ laˇ k'o lehˬ, hpeuˬ geh ve hk'e le yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ tiˉ te tawˆ laˇ k'o lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a htoꞈ ma te piˇ ve le. Te piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve oˇ ve ngaˬ hui geh tawˆ la-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ-oꞈ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ taˇ dawˇ haˍ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu ceh tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ha chehˇ taˍ ve pa taw, te tawˆ la ve kanˉ kaꞈ haiˬ ve tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui geh lo chehˇ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve hk'e, ngaˬ hui ve Yaˇ hpu G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu aˬ miˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu ceh ve htaꞈ pa taw, awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ jaˇ leh chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui kanˉ g'a te kuiˬ teˇ ceuˬ le le, teˇ kaˬ le le, teˇ ti le le, aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ g'a te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ tcuh laˇ-oˆ. Haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve htaꞈ te g'a tuˬ nyi ma yeˬ tcuh laˇ sheˍ. Kanˉ te g'a tuˬ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ ciˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tanˬ leh hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh maˇ keunˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ htehˍ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ leh, daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma yeˬ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Bvuhꞈ ve lehˬ awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a kanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ leh, yuˇ htawˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a vuiˬ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ miˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ, ka tiꞈ yeˬ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, henˇ leh shiˍ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha gu te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, haiˬ ve htaꞈ jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh heˆ nawˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te haˆ ve, te gaˇ ve leh te g'a ve nyi ma hk'a biˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ponˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ca te tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ ve, g'a te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, mvuhˇ maˇ peuˬ laˇ sheˍ teˇ yanˇ, tuˬ leh kanˉ te kuiˬ